It's easy to waste Ito na them. guys, Wet yung a ating tissue and wrap gulay. the root of the scallions. Dinengdeng. Oh, ang sarap. Okay lang. I-voice ano ko na lang. Ayan. Ang yummy-yummy, oh. Ah. Apple. Kalkalunay nga talaga. Limas. They'll stay fresh for half. Limas yun, apple. Napoy. Kailangan natin napoy. Napoy. Ante yun. May sanga subo. Kanya yung magbibuya, may sanga subo. Awan sinabalyan na di kalkalunay nga alakin di kamaisan. Ito ubi nga. Gimas. Masam.